מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ד עמוד א', לאמיר אנהייבן צען שורות אראפ פון אויבן. די גמרא האט פארציילט אויפן פריערדיגע עמוד א מעשה אז ס'איז געווען א גוי לחמן בר אריסטק וואס ער האט נישט געוואלט פארדינגען זיין חלק זיין רשות צו די אידן צו די שכנים און מילא איז געווען א פראבלעם קיינער נישט קען טראגן נישט פון זייער הויז אריין צום חצר אדער פארקערט ווייל כדי מ'זאל קענען טראגן די גאנצע פלאץ זאל ווערן איין פלאץ האבן געווען מיט תקנת חכמים מוז מען גיין דינגען דעם חלק פונעם גוי און דער גוי האט נישט געוואלט פארדינגען האט רבא זיי געגעבן א עצה, האט רבא געזאגט אז איינער זאל גיין, זאל זיך אנ'חבר'ן צום גוי, שפעטער איינמאל ער איז נאנט צום גוי זאל ער זאגן פאר אים, איך וויל אריינשטעלן א חפץ פאר מיך ביי דיך אין חצר. דעמאלס האט ער געזאגט, דעם איד, דער וואס לייגט אריין דעם חלק, זיין זאך, ביים גוי אריין אין חצר, ווערט אזוי ווי א ארבעטער פונעם גוי, און ממילא דעמאלס ווערט ער אנשטאטס דעם גוי, און מילא ווען עס קומט צו מאכן א עירוב יעצט, נעמט מען אלע שכנים צוזאמען, צוזאמען מיט דער וואס האט אריינגעשטעלט די חלק זיין זאך ביים גוי אריין, זיי מאכן איין גרויסע עירוב, מילא די גאנצע פלאץ ווערט איין גרויסע פלאץ און מילא קען מען טראגן פון די הייזער צו די חצר, פון די חצר אויף ארויס. דאס האט די גמרא פריער געברענגט. זאגט די גמרא יעצט גופא, דאס וואס מען האט פריער געלערנט, אמר רב יהודה אמר שמואל, אפילו שכירו ואפילו לקיטו, נותן עירובו ודיו, די מינוט וואס דו ביסט פארדינגען צום גוי, ס'הייסט דו כאילו דו ביסט א ארבעטער, שכירו מיינט א גאנץ יאר ארבעטער, אדער לקיטו פשט דו ביסט נאר א seasonal worker פאר אים, ס'הייסט די מינוט וואס דו שטעלסט אריין א זאך ביי אים, ווערסטו אנגעקוקט אזוי ווי די ארבעטער פון גוי, און מילא ודיו, מען מאכט א עירוב מיט דעם מענטש, און מילא ודיו דאס גענוג און יעדער איינער קען טראגן פון זייער הייזער צו די חצר אדער פארקערט. דאס איז געווען א מימרא פון רב יהודה אמר שמואל. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן האט רב נחמן געקאמענטעט אויף דעם, כמה מעליא שמעתא, ווי געשמאק איז דאס, ס'איז א חידוש, ס'איז א געשמאקע זאך דאס. ברענגט די גמרא נאך א מימרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, נאך א מימרא אויך פון רב יהודה אמר שמואל, האט ער געזאגט אז שתה רביעית יין אל יורה, א איד וואס האט געטרינקן א רביעית יין אל יורה קען נישט שוין מער נישט פסק'נען, הייסט וויבאלד ער האט שוין געטרינקן יעצט טאר ער שוין נישט פסק'נען. אמר רב נחמן אויף דעם האט רב נחמן געזאגט ניין, לא מעליא הא שמעתא, דאס געפעלט מיר נישט, ס'הייסט פריער האט ער געזאגט אה דאס איז א געשמאקע חידוש דאס האב איך הנאה, און דא זאגט ער ניין דאס געפעלט מיר נישט. פארוואס זאגט ער אזוי? ווייל דהא אנא כל כמה דלא שתינא רביעתא דחמרא לא צילא דעתאי, ווייל איך, זאגט ר' נחמן פאר זיך, פאר איך טרינק א גלעזל וויין, א רביעית יין, מיין קאפ איז נישט קלאר, ס'דא א מענטש דארף האבן קאפי און ער דארף האבן א רביעית יין, און ממילא זאגט ער צו זאגן אז מ'טאר שוין נישט פסק'נען, אזא זאך האט נישט געפאלן. אמר ליה רבא האט רבא אים געזאגט, מאי טעמא אמרת הכי, וואס רעדסטו אזוי, דאס האסטו יא ליב, דאס האסטו נישט ליב, אמר רב אחא בר חנינא מאי דכתיב ורועה זונות יעבוד הון, האט ער געטייטשט אין די פסוק כל האומר שמי שמועה זו נאה, עס הייסט נישט זונה נאר זו נאה וזו אינה נאה, איינער וואס זאגט אויף א מימרא דאס האב איך יא ליב, דאס איז געשמאק, דאס איז נישט געשמאק, מאבד הונה של תורה, פארלירט ער דעם כבוד פונעם תורה, ס'הייסט ער האט פארגעסן זיין תורה, און מילא וויאזוי קענסטו זאגן אויף איין מימרא פון רב יהודה אמר שמואל זאגסטו אך דאס איז א געשמאקע זאך, איינס נישט, ס'איז א געפערליכע זאך צו רעדן אזוי, ס'איז א זאך ס'איז כאילו זאלסט פארגעסן דיין לערנען. אמר ליה האט ער געזאגט הדרי בי, יא, ביסט גערעכט, כ'וועל שוין מער נישט רעדן אזוי, עס הייסט איך בין חוזר, כ'האב טאקע נישט געדארפט רעדן אזוי, און ממילא זאגט די גמרא מען זאל נישט קאמענטן, א מענטש האט א מימרא, זאלסט נישט זאגן דאס איז יא גוט, דאס איז נישט געשמאק, ס'איז א סגולה צו פארלירן, צו פארגעסן דעם לערנען. זאגט די גמרא אמר רבה בר רב הונא, שתוי אל יתפלל, א מענטש וואס איז באטרינקן, עס הייסט א שיכור, אל זאל נישט דאווענען, ואם התפלל, אבער טאמער האט ער יא געדאווענט תפילתו תפילה, איז זיין תפילה הייסט נאך אלץ א תפילה. שיכור, טאמער איז א שיכור, אל יתפלל זאל ער בכלל נישט דאווענען, ואם התפלל תפילתו תועבה, טאמער האט ער יא געדאווענט דעמאלטס איז תפילתו איז תועבה, פרעגט די גמרא, היכי דמי שתוי, והיכי דמי שיכור, זאגסט אז שתוי ער מעג יא דאווענען, אבער שיכור ער מעג נישט דאווענען, וואס די חילוק, ווי מאכסטו די חילוק? זאגט די גמרא, כי הא דרב אבא בר שמעוני, שמני, אזוי ווי רב אבא בר שמני ורב מנשיא בר ירמי' מגיפתא, הוו די צוויי הוו קא מפטרי מהדדי אמעברתא דנהר יופטי, זיי האבן זיך געזעגנט איינער פון צווייטן ביים נהר יופטי, ס'הייסט זיי זענען געגאנגען צוויי פארשידענע וועגן און זיי האבן זיך געזעגנט, אמרי האבן איינער געזאגט צום צווייטן, כל חד מינן לימא מילתא דלא שמיע לחבריה, לאמיר איבערזאגן עפעס א חידוש וואס דו האסט נישט געהערט, און דו איך וועל דיר זאגן עפעס א חידוש וואס דו האסט נישט געהערט, דאמר מרי בר רב הונא, לא יפטר אדם מחבירו אלא מתוך דבר הלכה, א מענטש זאל זיך נאר געזעגענען פון זיין חבר נאר מתוך דבר הלכה, פארוואס? שמתוך כך זוכה, מיט דעם וועט אים געדענקן, ער וועט געדענקן אה דער חידוש דאס האב איך געהערט פון יענקל, דאס האב איך געהערט פון פלוני, דאס הייסט ווען ער געזעגנט זיך איינער פונעם צווייטן זאלן זיי איבערזאגן א דבר חידוש. פתח חד האט איינער אנגעהויבן און געזאגט אזוי, ואמר הכי, ואמר געזאגט אזוי, היכי דמי שתוי, וואס מיינט א מענטש איז שתוי, והיכי דמי שיכור, וואס הייסט שתוי און וואס הייסט שיכור, זאגט מען שתוי כל שיכול לדבר לפני המלך, ווי לאנג ער איז tipsy, אבער ער קען נאך אלץ רעדן פארן מלך, דאס הייסט שתוי, אבער שיכור, וואס מיינט שיכור, כל שאינו יכול לדבר לפני המלך, איינער וואס איז שוין אזוי שיכור, ער קען שוין נישט רעדן לפני המלך, דאס הייסט איז א שיכור, מילא דאס איז די זעלבע זאך וואס אונז האבן פריער געלערנט. ווען א מענטש איז שתוי דעמאלס קען ער נאך דאווענען, אבער א מענטש איז ממש שיכור קען שוין נישט רעדן לפני המלך, דעמאלס תפילתו תועבה. פתח אידך, האט דער אנדערער געזאגט ואמר המחזיק בנכסי הגר, איינער וואס באקומט די נכסי הגר, ס'הייסט נכסי הגר זענען דאך הפקר, און ממילא האט באקומען א גרויסע סומע געלט, און ממילא זאגט רש"י ס'איז נישט א זאך וואס ער האט געארבעט דערפאר, און ממילא א זאך וואס א מענטש ארבעט נישט דערפאר דאס האלט זיך נישט, זאגט רש"י זאגט די גמרא מה יעשה ויתקיים בידו. וואס זאל ער טון אז דאס געלט זאל זיך יא האלטן ביי אים? זאגט די גמרא, יקח בהן ספר תורה, זאל ער מאכן מיט דעם א דבר מצוה, זאל ער קויפן מיט דעם א ספר תורה. אמר רב ששת, זאגט רב ששת, אפילו בעל בנכסי אשתו, אפילו א מאן בנכסי אשתו, דאס הייסט ער האט באקומען נכסים דורך זיין פרוי, נאך אלץ ווייטער וויבאלד ס'איז נישט א זאך וואס ער האט געארבעט אויף דעם, זאל ער מאכן מיט דעם א דבר מצוה. רבא אמר, רבא זאגט אפילו אפילו עבד עיסקא ורווח, אפילו ער האט געמאכט עפעס א גוטן געשעפט, כדי טאמער וויל אז זיין געלט זאל זיך האלטן, זאל ער מאכן מיט דעם א דבר מצוה און קויפן א ספר תורה. רב פפא אמר אפילו מצא מציאה, אפילו ער האט געטראפן א מציאה. אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן בר יצחק אפילו כתב בהו תפילין, ס'מיינט נישט דווקא עס מוז זיין א ספר תורה, נאר אפילו תפילין, ס'הייסט די עיקר א מענטש זאל מאכן א דבר מצוה מיט די געלט וואס ער האט באקומען. ואמר רב חנין ואיתימא רב חנינא, מאי קרא, ווי זעהט מען אזא זאך אין פסוק דכתיב, וידעו ישראל נדר, אז כלל ישראל פאר זיי זענען אויסגעגאנגען צו מלחמה האבן זיי געזאגט און געמאכט א נדר ויאמר וידעו ישראל נדר לה' ויאמר אם נתון תתן את העם הזה בידי והחרמתי את עריהם, הייסט זיי האבן געזאגט זיי זאלן מאכן א דבר מצוה מיט די געלט מיט אלע זאכן וואס זיי וועלן אוועקכאפן וועלן זיי מאכן א דבר מצוה און בזכות דעם זאלן זיי געווינען די מלחמה, זעה איך אז וואס אז א דבר מצוה מאכט אז מען זאל קענען האלטן זאכן. און און די מפרשים רעדן וואס די די בילד אפ וואס די חלק דא ס'הייסט ערשט האט מען גערעדט אז ער האט געטראפן נכסי הגר שפעטער נכסי אשתו ס'הייסט ס'זעט אויס ס'גייט אייביג וויינער און ווייניגער נאר די מפרשים זאגן אז פשט איז די נכסי הגר דאס איז דא א קול יעדער איינער געהערט וואו יענער געמאכט אסאך געלט ער האט באקומען א ירושה און מילא אויף דעם איז דא א עין הרע איז אוודאי זאלסטו מאכן מיט דעם א דבר מצוה בעל בנכסי אשתו איז אויכעט יעדער איינער געהערט ער האט חתונה געמאכט א רייכע שידוך ווייטער זאל דא עין הרע אויף דעם די נעקסטע זאך איז עבד עיסקא רווחא ווייטער, מענטשן הערן, אבער ווייניגער מענטשן הערן, שפעטער אפילו מציאות, הייסט די ווארט איז אפילו, יעדע זאך וואס דו האסט געמאכט, האסט געמאכט א גוטן דיעל, האסט געמאכט א געשעפט, נאך אלס זאלסטו מיט דעם קויפן און מאכן מיט דעם געלט א דבר מצוה כדי דיין געלט זאל זיך האלטן.